Mi saltas la registrilon kaj Carlo, vi estas bonvena prezenti al ni la historion de Esperanto literaturo. Dankon. Ĉu bone ke mi komencas nun? Yes. Karaj geamikoj, gekamaradaj, gesamideanoj, karaj ĉiuj. La Esperanta literaturo proponas plurajn romanojn el plej diversaj tipoj, kiel estas trajnlegindaj romanetoj, kiuj daŭras cent paĝojn, aŭ multe pli pezajn librojn, kiuj rakontas al ni efektivan historion, kiu povas disvolviĝi dum unu generacio aŭ eĉ dum tri generacioj. Kiuj estas enmarketritaj en la efektiva historio aŭ kiuj male konstruas historion ĉirkaŭ la eventoj kiujn ĝi produktas. Ni diru kion signifas romano. Nu, laŭ la difino de Old, minimume 100 paĝojn ĝi devas ampleksi. Ĉu oni jam rakontis pri romanoj? Do Vilmos Bencsik en 1979 produktis libron, kiu estas komentario pri romanoj de 229 paĝoj. Du jarojn poste Old, en multe pli sinteza verko, kiu titoliĝas Vereco, distro, stilo, eldonita ĉe Iltis en Germanio, examenas la unuajn quindec romanoin de la literaturo. Multe pli sintesa estas iu, mi ne diras brosciuro, sed prescau, quardec pagia verceto, originala romanaro en Esperanto, sesdec hoc romanoi en hocdec iaroi, de 1907 gis 1906. Ma verko estas eldonita 1982. Do, ni diru ke en kvardek paĝoj malfacile oni povas tro atenti pri sesdek ok romanoj kaj ne estas granda analizo. Ni diru, kiu estis la unua romano en Esperanto? Dum longa tempo, dum cent jaroj, oni supozis ke la unua romano en Esperanto estis Kastelo de Prelongo, verkita de Henri Vallien, kiu estis esperantiĝinta nur en 1902, kaj jam kvin jarojn poste li produktis pli ol kvincent paĝan romanon. Ĝi nomiĝis Kastelo de Prelongo. Do estas rakonto pri du generacia familio, Kastelo en la post-Napoleona, tui en la post-Napoleona restauratio, iu kastelmaestro markizo perdis sian kastelon, estis trompa administrado fare de la intendanto, poste la filino de la markizo reakiras la proprieton, kaj kiel ciam kiam iu havas ion, si estas svatata de kelkai, honeste, malhoneste, per trompoi, per shainai coincidoi. Ni diru che la romano estas laula modelo de la iamai franza romanoi ferietonai, kiwi aperis po parte en, ni diru, mi ne diras ne seriosai gazetoi, sed ne aparte literature culturai. Si rifusas, si estas svatita, si estas etzinigita, sed si rifusas la etzina indevoin. Poste si successas deigi de la etzo, acceptas la, ni diru, la aminumadon de alia, fine cio solvigas bone, per tre strangai coincidoi qui estas malfacile credindai. Da del mano amplexas du generazioin, tion de la marquiso cae tion de la intendanto. La esperanta publico sur la momente hosanis al
Hosannis alla aperigo de citiu romano, chargesi la unua dica quincent pagia verco en esperanto tiu shanis miracla. Se oni legas en la esperanta antologio, la critico quiun faras Malagian estas iom drascia, ni diru, cioè li diras che la strutturo della romano ne estas credinda. En la sama enciclopedia di Esperanto vi vidas Aldo Neton de signor Accademiano Butler, chiu diras che tiu iugio estas iom tro severa. Tui poste aperis alia romano ec mal pli credinda, ciu li chiu basigas sur similoi sosioi, do, ni diru che tiu esi da comensai. Se ci vuole ti uessi sa unua, e pritio oni povus discuti, char sentiaro in poste, oni trovis citiun romanon, sen titolo de vilegas Ivan Shiriaev. Ivan Shiriaev estas nascigis 1877, mortis 1933, en suffice neconata parto de Russio. Li mem, chial, mi diras oni trovis, cercitiu versane estis vertita iam en la lastai iaroi de la decnaua iarcento, cer en tutte estas 366 pagioi, cui parolas pli unu iaro. No, mi supposu che ciu pagio estas unu tago della vivo de iunulo, ciu estas esperantisto, cae ciu mencias la esperanta in libro in ciu li legas. Cae dio donas ideon pri la periodo, cer li mencias la unuan libron, li mencias la duan libron, li mencias la aldonon de la dua libro, li mencias la unua in caiero in de Hamleto, do Hamleto estas 1894. Do ni po supposi che ci tiu verco estas verkita circa 1897 naudecoca. Kiu estas la protagonisto? Iocio, iu knabeto tiam dekvinjara. Aperas appendizo, kiu diras dekvinjaro in poste, che ci tiu Iocio farigias pastro Iosefo, ec ne Iosefo, kiel kutime, sed Iosefo. Ci tiu estis trovita en la Esperanto Museo de Vieno, cae publicigita en 1995, kiel la plena verkaro, en la trivoluma serio de la plena verkaro de Ivan Shiriaev. Ciu oni povas diri che gi estas bella romano? No, iom atmosfero, iom morna, ni povas diri, cae eble oni povas pensi che ecce gi estis verkita in tiu tempo, la eldono estis malfacila por Shiriaev, cae li ne successis eldoni gin, cae nur cun citiu aldono de quiniaro in poste, la mercato estis iomete pli vasta, cae tia ni povas supposi che tiu aldono estas vere farita, chiel diri, artifiche purché vendi giù la libro. Chi on gi raccontas, chi ha estas la atmosfero? No, l'atmosfero estas io morna, citiu, io nulo facte estas nefelicia persona. Cai Shiriaev mem nomis sin chiel pseudonimo malfeliciulo. Ecce li scribas mo a lo feliciulo. Do, malfeliciulo. Cai en lasta interviuo chiun li donis al Literatura Mondo, li scribas nur quelcain semainoin antau sia morto. Mi ne shatas la printempon. La neclarigebla secreta malgaio dum printempoi obstine mordetas mian coron, cae rabas de mi la tranquilan anim staton, cium ordinare mi giuas vintre, cae precipe autune. Eble, char de longe perdinte la confidon alla homoi,
ciui tre ofte nur hipocrite aspectas boncorai, sincerai, helpemai, ancau en la printempa naturo mi estas ema vidi la saman nesincerezon, falson cae hipocritezon. Do, effective, tutte negativa al aliro alla naturo cae alla vivo. Ne diru che Shiriaev estis laula organiza cae cultura vidpunto stara persona, li estis da iniziatinto della enciclopedio de Esperanto, cae pretigis por gi 2009 slipoin. Versaine ne ciui memoras cio estas la enciclopedio de Esperanto en la unua eldono. Estus bele se la non tempa iunuloi scius ciui estas citiui personoi, tiel oni conas ilin ancau la uvide. Citiu estas Vilmos Blaier, da refunziginto de literatura mondo ce la comenzo de la trideca iaroi. Citiu estas Hilda Dresen, estona poetino. Citiu estas Nikolai Hohlov, russo kiu havis plurajn aventurojn. Ĉi tie ni vidas Teon Jung, la fondinton de Heroldo de Esperanto, ĉi tiu estas romanisto Bulthuis. Eble malmulta memoras ĝeneralan sekretarion de UEA, kiu estas Hans Jacob. Eble ĉiuj. Memoras la blancan barbon de Carr, kiu estis la presidento, longtempa presidento de la Akademio de Esperanto. Ĉi tiu estas ruso, Ivan, kaj ĉi tiu estas Jean Forge, do la pola pseŭdonimo kiu de Fetke. Do, nuntempe tia spezza existas dua eldono de ĉi tiu libro, sed nun oni rigardas en Vikipedio la sigojn pri la aŭtoroj. Kiujn aliajn romanojn ni povas priparoli? Ĉu ni rigardu, kiu estas la romano kiu rakontas ion de plej antikva tempo kaj tamen estis aperigita tute lastatempe? Kaj kiu estas la laŭ mia opinio la ĉefa romano kiu ne parolas pri la Esperanta vivo, sed ĝi estas historie tre bone dokumentita. La princo ĉe la hunoj. Eble la amikoj de Sata memoras la aŭtoron, kiu estas Eugen Desila, estas hungaro, membro de Sat dum longa tempo, hungaro kiu naskiĝis en 1932 kaj kiu forkuris el Hungario ĉar li partoprenis la studentan ribelon en 1956. Do kiam tiu ribelo kiel diri estis frakasita poste de la situazio della Varsovia Pacto, li migris al Francio, che li doctorigis pri filosofio, poste li instruis filosofion en la liceoi, cai nun li ancora vivas en jachto, kiu estas ankrita ĉe en Greklando. Li vivas sola post la morto de la edzino Madeleine en 2009. Interesa persono, ne nur ĉar li estis satano, sed ĉar li alprenis tiun fluon de la pensmaniero, kiu estis la restinta, la penna pensmaniero post 1974. Ebbe vi memoras che in 1974 estas la tiel nomata puccio contra la penna cae la shangio de la strukturo, almeno de la ideologia strukturo de UEA, almeno tiel oni pensis tiam,
Kai plurai sequis la pena en citiu, kiel diri schismo, non oni povas tranquille kai sen culpo sento diri che temas pri schismo, kai desila estis uno el tiui. Li fondis la gazeton La Gazeto, kiu bedaurinde ciare estis giuste la lasta numero de gi, estas adiavo a ciui legintoi. Li fondis OSIEC, kiu estas organiza sistemo de la Esperanto konferencoj, kiu iamaniere kiel diri konkurencis al la konferencoj de UEA, al la kongreso de UEA. Kaj ni povas diri ke la ĉefparolanto estis ĉiam la pena ĝuste por montri ke estas efektive io alia. Kaj ni diru li starigis la OSIEC premion, kiu estas iel alternativa alla Grabowski premio, sed effettive tre interessa persona. Mi havis rilato in quelli anche in la stega itago, giuste por sti kiel presenti lin hodiau, ne diru kiel gi estas historie strukturita. Do, estas la levigiado de la judioi contra la Cina imperio dum la periodo de la militanta regnoi, kio estas la quina iarcento antau Cristo. Imperiestro Qin conqueras la naibaran lando, inclusive Wei kai Chu, kiwi resistas, la Huna cavalleria resistas, sed poste estas venkita. Nia princo Chan rifugias ce la Hunoi, antaueli estos en iu monaheio, sed post sepiare restado tie li iras alla Hunoi, cai helpas starigi tie Hunan imperion, kiu estu alia olla imperio de la Cinoi. Kio estas interesa en citiu romano? La facto che citiu princo capablas alcutimigi al tutte alia strukturo de la socio compare con la Cina. Vidu por ni occidentanoi, che mi diru confessas che ni occidentanoi malmulto non scias pri tio kio okazas trans de la Uraloi kai ofte ec cis de ili. Do por ni hunoi, siberianoi, cinoi, mongolianoi, estas cio sama, no, ne estas cio sama, estas strukturoi tutte malfacilai, cae malsamai. Ni diru che desila tamen, ma rigardas la militon ne kiel hororajon, kiel oni dirus in occidenta mondo post la hororajoi de la dua mondmilito. Milito estas tio kio normale okazas inter la homoj, inter la sociaj strukturoj, normale okazas por sin liberigi de subpremado. Zila estas forta opozicianto de la subpremado kaj gloras la militon kiu liberigas la subpremado. Ĉu tio povas esti kiam citiui novai popoloi creigas cae creas sian structuron, ciu tio povas esti simila al nazismo? Ne, vuol dire, ne nazio. Tamen, estas confederatio tio che resultas e la luctoi de la Hunoi, cun la helpo de Prinzo Chan, ciu farigas canceliero, cae havas rapidan carrieron en la imperio Huna, ne diru che gi farigas confederazio de Hunoi quasi uidi estus apartai triboi, ca ili anca havas apartai nomoin, Huno tia, Huno tio alia. Do, ne diru che gi estas historia romano, la cefai personoi, la imperiesto de Cinio kai imperiesto de Hunoi estas effettive historiae personoi, ili en marketrigas
ni diru en ĉi tiu historio kie la flankaj personoj, la edzino estas fikciaj kaj kiel diri inventitaj. Ni diru ke estas preskaŭ 700 paĝa romano. Ĉu vere Esperanto sufiĉis, la lingvo Esperanto sufiĉis por priskribi tiom ne diru tiom nekomunan socion, kia estas la huna socio, necesis novaj vortoj, necesis novaj neologismoj, sed oni devas diri, ke ili fluas en la rakontado de Dezila, kvazaŭ ili ĉiam hejmis en la lingvo. La rakontado de Dezila estas tranquila, flua, tuj komprenebla, eĉ se estas iuj novaj vortoj, qui tamen aspectas absolute normalai cae genas neniun, ciel calcfoie ocasas pri neologismoi. La organizita structuro estas, yes, hierarchia, oni devas tion auscude, oni devas tion agnoski. Hierarchia estas la imperiestro, estas la aliai tavoloi en la hierarchio. Sed en imperio cie cio funccias pli mal pli bone, la hierarchia strukturo ne estas subprema de supro al subo. Do gi estas ancau etica romano, oni devas diri. Kai en tutte ni povas diri che la eventoi dauras proximume quardec iaroin, do plenan generazion, unu generazion kai duonon. La antauaj eventoj povas plilongigi la periodon, sed ne trapasas la plenan vivon de unu homo. Se ni volas vidi, mi ne scias kiom da personoj legis tiun romanon, mi forte konsilas ĝin ankaŭ pro la fluo de la lingvaĵo. Ĉi tiu alia aspektas iom scandale. La tago quiam Jesuo perfidis Judason. Do, cutime la Evangelio racontas che estas Judaso quiu perfidas Jesuon. Contraue, quion volas diri citiu nova verkisto Manuel de Seabra, quiu mortis en 2009, nascigis en 1932, Portugalo, sed vivis longan tempon en Barcelono, kai lia metio estis tradukisto kai eseisto. Li tradukis de la Cataluna alla Hispana, kai inverse, de la Portugala al ambau lingvoi. Kion li diras malsaman ol tio kion diras la kutimaj katolikaj evangelioj? Ke fakte, jes, Jesuo verŝajne naskiĝis en Betlehemo, sed poste ni scias, ke kun la persekuto de Herodo, Jesuo kaj la familio de Jesuo iris al Egiptio. Poste, krom unu abrupta kai rapida reveno en Palestinon por la prediki ĉe la templo contra la saĝuloj, kiam li estis 12-jara, poste li ne plu venas al publika vivo, nur kiam li estas 30-jara. Kio okazis tiam? No, la surbaze de la manuskriptoj, kiuj estis trovitaj antaŭ 20 da jaroj en la eble nun trideco da iaroi, en la morta maro, ni havas la bildon de iu duon sanctulo, kiu estis edukita en Egiptio, kiu kreskis kulture sub la influo de la egipta filosofio. Do, li ne estis palestinano culture, li estis Egipto, kai cun tiu ideo de egipta filosofio
Li alvenas al Palestino, kiel sanigisto tridechiara, kai li predicas mi estas la filo de Dio, kai li estas tiu kiu surprenos la pecoin de la mondo. Tiel racontas la evangelioi cristanai. Fakte, alia interpreto estis che li estis supposata esti tiu conducanto de popoloi kiu liberigos Palestinon de la Roma dominado. Tion li fakte ne faris, kaj do jen estas la perfido de Jesuo al Judaso. Jesuo estis supozata relevi la palestinan popolon contra la romianoi, cae tion li neniel faris. Yes, ja, li diris, tamen li contra la sacerdotoi de la templo, li diris, vi faris citiu faucon de stelistoi. Li diris, tamen, li respectis Romon, ni redonu al Cesaro la propraĵon de Cesaro, kaj ni donu al Dio la propraĵon de Dio. Do, Jesuo neniel estis ribela al Romo, kaj el tio estas konkludita, che li perfidis Judason anstataŭ esti la kontraŭo. Se ni volas legi ĝuste la unuan duonpaĝon de la pordo de la Esenoj ĝis la naĝejo de Siloa, de la altaj muroj de la Heroda Palaco ĝis la Cedra Ravino, tra la stretaj kaj haladzaj strataĉoj de la malalta urbo, la crutai cae malpurai stuparoi ascendantai alla Caiafasa palazzo, tion varma matenon, ciu comencis igi su foco, la novajo flugis, excite, de pordo al pordo, de fenestro al fenestro, flustre, la demandoi curis, sen bremse, la nasoi estis cascitai pro la extremo de la burnussoi, au la buscioi covritai per malfermitai manoi, porche la vortoi ne clare esprimigiu, ne audigio en la apuda nomo, en la supra etagio, nec alvenu al maldiscretai oreloi de impostistoi, au aliai spionoi, char la facto estis, ciui sences ripetis, la facto estis che Jehoshuan, lin mem, Jehoshuan bar Josefo, la compatindan Galilean sanigiston, la filon de Mariam, oni finfine arrestis. Ci tiu esas la racontado farita en la unua pagio, do, per la epilogo, de la, ni diru, publica vivo de Jesuo. Vi povas rimarkigi che il vorto Jesuo neniel estas en ci tiu libro, krom en la titolo. Li esas ciam nomata Jehoshua, cae ecce Maria estas nomata Mariam. Manuel de Seabra, quies vidvino ancorau loggias en Barcelona, vidvino estas elstara persono en la portugala culturo, si convertis enciclopedion per la bulgara, perdono, per la portugala, si convertis enciclopedion de la portugala literaturo. Parte verkis ankaŭ en Esperanto, tie oni povas diskuti, ĉu tiuj estis originalaĵoj en Esperanto aŭ tradukitaj de ŝia edzo. Kelkaj belaj poeziaĵetoj, dialogo, ekzemple Pluralogo, estas de ŝi. Do, ni vidis, ke ankaŭ ĉi tiun mi ŝatus konigi al vi. Anche lui è un membro del SAT, che mi può dire che chiam la Eva, do Esperantlingva Verkista Asocio, trasformigis al
alla nuna Academia Literatura de Esperanto inter la iniziatintoi de citiu transformigio estis giuste Manuel de Seabra, quiu cetere estis ancau inter la unuai verkistoi quiui appartenis alla pen clubo, do verkisto plendimensia. Li ancau verkis iasia iun historian vercon, la armeoi de Palusie. Do temas pri trigenerazia historio, et ciuli facte racontas pri Portugalio. Historio de Portugalio, quancam nition locas en Barcelono. Suffice biografia racconto pri quar generazioi, ciui esas locitai en Catalunan urbon. Anca valia verco malamu vin unula aliana estas la politicae ocasintajoi quien li pritractas, estas intereses si quiel ilin travivis la personoi de la diversae generazioi. Sed dil diri, oni povas diri che li ne multe shatis Portugalion. Li diris che Portugaloi vivas sen labore, che ili exploatas la colonioin cae la sclav dum iaroi, dum iardecoi, exploatis la sclav comerzadon con Brasilo, cae tio montrigas ancau en alia verco lia. Ciu vi conas Blaise Sandars, quio estas svisa verchisto, estas nur la ocaso pro quiu du personoi c'è du contravai flancoi en la ex coloniiga milito che Portugalio luctas contro la liberantoi en Angolo, quiu post conducis alla liberigio de Angolo, du c'è la contravai flancoi, uno blanca e uno nigra, sed ambau, quiu diri, honestai soldatoi por sia propria partio, interdiscutas pri citiu svisa verkisto, cai estas tre interesse cieli prescribas citiun ex-colonigan militon. Ciuni venu alla plei granda verkisto de nia tempo, roman verkisto de nia tempo. Compreneble fari differenzon, classificon, quiu estas pli granda, quiu estas pli lerta. Se ni preterlasas, exemple, signorion Löwenstein, quiu verkis dudicaen romanoin pri la Roma imperio, oni povas discuti ciu ili estis originale anglai, cae poste traducitai, au ciu la esperanta versio estis effettive la originala. Verŝajne lau scia mem diro estas che la angla esis la fundamenta che post esis la traduco. E rigardu citiun. Cio estas? La foto albumo. Trevor Steele estas australiano, professono pri germana lingvo. Das jus li festis en marto, li festis sian okdekjaran datrevenon, do verŝajne aperis iuj artikoloj pri li kun granda foto de li. Mi havas ĉi tie pli malgrandan, ĉi tio estas Trevor Steele, mense absolute brila. Ĉi tiu fotoalbumo donis grandan esperon, ĉar verki 350 pagian libron estas nekutimaĵo en Esperanto. Kaj ni devas diri, ke ankaŭ meritas la laŭdon la kovrilo, kiu estas farita de nia kun asociano Miguel Gutierrez Aduriz, kiu ankaŭ estas la aŭtoro de ĉi tiu kovrilpaĝo. Ci tieli raccontas pri tri generazioi della sama familio. Generazio australia sed familio irlanda de vena, do cun iom
tesa chitelo della cattolica religio, chiudo con puscigias contra la librezzo e la idea che la stato ne raitas trudi al vi esempio la militservon li de tale examenas kiel en Australio la milit rifusantoi, soldat rifusantoi estis tractatai. Unu e la cefa protagonisto de citiu serio estas giuste iu milit rifusanto, David. Alia amane estas contenta pri sia uniformo, li fine farigis soldato, suboffiziro, do anche oni havas ideon che Australio partoprenis la militon en Vietnamio inter Usono kai ni diru Vietcongoi kio dire en la occidenta mondo appena oni memoris oni scias che estis bataloi de Usono se che anche Australio estis kunigita al tio ne estis tiel conate. Chi al ginomigias la foto albumo? Cer estas racontite che iu rigardas foto albumon cae ella rigardo de tiui fotoi reconstruas la historion de sia tri generazia familio. Exemple, cion li vidas? Li vidas la familia cristnasca foto de 1960. Ciel cutime estas abundo da mangiagioi cae trincagioi sur la tablo. Tiu iare oni festis exter la domo en la corto sub la ombro de persic cae prun arboi. Ce estas la tuta familio Oshi cae Julia Freeman. Do, li re-racontas cae reconstruas la familian el la fotoi. Citiu alia nia foto montras tri ridantain iunuloin. Sin cae David ni tui reconas, cae la iom rond forma tia tria estas Jack Fresh. Ili staras sur la gazono anta la domo de Fraulino Tibbets. Ce iliai piedoi etendigas granda cartona afficio cun iom cruda manscrubo. Pijamai distrajoi citie hodiau espere. Ciui bonvenai, do, cio estos citiui distrajoi con pijamo, povas esti, sed estas la maniero, ni diru, humura, en ciu oni, tra ciu li racontas. Ien citiu alia, ien la unua foto de Sheen cae Bridget cune, poste si farigios etzino de Sheen, Bridget. Poste inter etzino, cae poste amatino alia, ciel ciam ocasas en la vivo. Probable ne e la unuai cunai tagoi, cer citiu esis farita de professiulo en studio. La poso estas iom rigida, sed la ridetoi de ambau pensigas che cae li, cae sci, estas convincitai che ien la partnero sendita de Dio. Mi dire, ien citiu estas la unua volumo, poste sequas dua volumo nur el 250 pagioi, cae pasentiare aperis tria appendizzo ie nurai 70 pagioi, en cioi cio estas cundigita la arbiete racontata, oni povas diri che ce la fino autoro lazigas plisia racontado, cae la fotoalbumo finigas, cae li liquidas cion per la lastai 70 pagioi. Comprenebbe la critico cia macra, gi diras che lazigis la autoro, lazigis la eldonanto, chiu estis antaue, ie mo de Vieno, cae nun la lasta estas de la Flandra Esperantoligo. Lazigis la autoro, lazigis la eldonanto, lazigis la legantoi, cae la, ni diru, serio de tri volumoi estas considerinda finita. Ciuni citu ancora, do, pluron ni povas citi, ne
riprocio min che mi ne citas che l'acqua del rivero che io estas 35 pagia e che io mi ne taxas grandiose char effettive Schwarz estas interesse sed ne kiel romanisto ni lasso ancora qualche minuto in al Trevor Steele con Paradiso sterita en kiu li acre ritrattas la militon per kiu britoi subpremis kai colonigis Australion kai poste precipe Tasmanion praktike metinte la tasmanan popolon en geton kiu gi estas vivtenata de britaj helpoj sed effettive marginigata kai excludata e la politica vivo de sia lando. E la lasta pagio oni legas: la verneiestro frapis ce la morto de mia instruciambro. Signoro, estas noto por vi. Mi iris, ricevis la noton, cae legis. Bonvolu veni tui. Trucanini estas tre malsana, Matilda. Trucanini estas la laste restinta de la popolo tasmana. Mi mallonge clarigis al miei classanoi, indicis la heimtaskon, cae rapidis alla domo de Matilda. Matilda ploretis, estas tro malfrue, mi credas, ci estas en comato. Estis curazisto, chiu diris simple, ci ne plu parolos, hodiau iam ci mortos. Cai tiel estis. Matilda cae mi sidadis prescau sen paroli dum quelcae horoi apud scia lito. Fine Matilda diris, vidu, la spirado cesis, sci estas for, cun sia popolo, cae felicia mi esperas. Poste Matilda diris al mi, che la lasta vorto estis fatte, shrico, raura, oca de maio 1876. Cun Trucanini, bella virino, chiui e ses de chiaroi, fine mortas, foriras la lasta representanto de tiu popolo, cae foriras la lasta representanto de la lingvo de tiu popolo. Effettive, ciam mortas lingvo, mortas la popolo. Ni diru che ni alvenis alla lastai minutoi de mia presentado, multon alia ni havus, mi diras che pri Schwarz mi ne parolas, pri signorino Dogenstein mi ne parolas, eble interessus al vi citiu lasta covrilpaggio. Mia amico Michelo Bronstein, chiu certe estas al vi conata jen citie, li raccontas historion pri la Esperanta popolo dum la tempoi della Stalina persecutado cae della tui post, ni diru, post Stalinai du iardecoi. Tre interessa, unue, char la stilo, oni vidas la entusiasmon della, chiam la Esperanto movado de nove renascigias, cae estas citiu blocado, ne povi contatti con aliei popoloi, c'è questa sfera curteno. Tamen estas bela entusiasmo, e persone che vi estis comunista, e interne, vere entusiasma, cai ne successis, che diri, aliri alla alia flanco della curteno, lo ideologia i baroi, che vi ne trovigi se na coroi della persona, sed en la stutezzo della politico. Ni diru che interesse, a parte interesse en ci tiu nau historia vidpunto, estas che Michelo Bronstein prenas kai citas en la russa articoloin qui aperis en la tri, fino della trideca iaro e en la comenzo della quardeca. Do, gi estas verco, qui laura historia vidpunto, estas extreme interessa kai malsama de ciui tivi aliei. Tiu alia basigia sur foto, e ci tiu basigia sur pezzetto el giornale.
Mi credancas pro via attento, cae se vi havas io in demando, in comprenebile la temo estas tion vasta che ne ciuin mi povas respondi, cae tre ma facile ciuin vi successas elpesi ciuin, sed mi estas io via dispono, dankon. Do dankon Carlo kaj gratulon pro la prezento. Se estas demandoj. Yes, se iu volas interveni, levu la manon kaj oni reaktivigos vian mikrofonon. Yes, Dieter. Normalu. Do Dieter, vi devas reaktivigi vian mikrofonon por paroli. Jes, mia mikrofono, mi forgetis. Do mi havas demandon al vi, sinjoro Minaja. Diru. Kun verkanto de historio de Esperanta literaturo. Kaj yes. Kiu venis en tiu libro estas tiu personaj rimarkoj aŭ impresoj pri iu romano. Tiu che ego genes men tio dependas de leganto do genestas iel neutrala ni diru tio homo legas la libron laŭ sia impreso laŭ sia vivo laŭ sia sento kaj se io parolas pri libro laŭ propra vidpunkto tio estas ne plu estas neutrala kaj tio men ego genes. Ci comprenas? Yes, do vidu, ciui libroi havas sian historion kaj traktas pri iu historia historiaj eventoj. Mi vidas ke ĉi tie ekzemple en la babilado estas plendo, mi ne diras plendo, indiko ke mi ne menciis la grandan kaldronon. Nu, oni devus decidi, oni devus paroli ankaŭ pri tio. Efektive la granda kaldrono estas simila alla fotoalbumo, cer gi tractas la saman tempon, cai tiu ja estas forte contraumilita la granda caldrono de John Francis, quiu estis effettive militisto, estis aviadisto sur la Mediterraneo, cai collego, cai en la comenza lerneo, cai en la flug compagnio de William Old. Cion fari? Oni devus coni cae legi tiuin libroin. Mi recomendas al ciui. Tiu, ciu plendas, dirias, mi shatus legi la Chielacco del Rivero. Yes, se vi successas legi ci tiun du voluman la acqua del rivero. Vi rimarcos che Schwartz estis multe pli amusa per sioi cabaredagioi cae poemetoi ol effettive per citiu romano. Romano ciu, ni diru, estas tri quarone dedicita al unu iaro de Franza Junulo ciu estas en Berlino. Poste, anta la unua mondmilito, poste comencigas la suspecto, cer li estas Franco, estas la grito, poste li rimarcas che unu lasta nocto con la fiancino productis unu idon, quiu poste militas en la germana armeo ec nazio. Doni diru che citiu estas iom pli cruela en la lasta parto ca rigardas la cruelajo in de la milito. Se vi voles, ni diru che
Schwarz aparte esti stuscita de tio, cia Schwarz estis Franzo e Lorino e Loreno sub Germanio. C'è la comenzo della unua mondmilito. Post la fino al dua mondmilito li farigis la Franza armeo. Ca in la dua mondmilito li estis kiel Franza armeano devigita batali contro la Germano, e che tio estas assolute absurdo, li ne vidas kiel persona e kiui estis c'è la sama limo nur disigita de iut mi diru strateto povas esti malamicoi unu al alia ikio. Dankon. Sed se ci tiu prelego donis al vi ideon legi, ui, estus belege se vi legus ci tiu in libro in c'è l'acqua del rivero alvenis jam alla quara quara preso, attento, quara preso, de antau pli ol dudec jaroi, tio significas che gi ne elcerpigis. Lego, accetto, tiel gi elcerpigas. Lo shainas che Saioa kai Javi volis interveni anco. Esto, Carlo, dirum. Vi parolis cefe di homoi kiuin au jam mortis, au ancora vivas, sed estas eble io maljuna. Do ni demandas nin, ĉu en la nova generazio vividas iun kiu povus esti au farigi ano de tiu listo eble en la estonteco? Ni diru ke ĉar grandaj militoj grandaj ne okazis en la lasta duonjarcento, kiel prave diris la papo, ekzistas la tria mondmilito, simple ĝi estas laŭpercepte farita, sed ne kun grandaj armeoj aŭ grandaj aerflotoj. Tre verŝajne ne ekzistas iu kiu raportas pli tia spezza granda catastrofo. Se vi volas estas tiui kiui raportas pri la milito en Serbio, en Croatio, la croata milita noct libro de Spomen Kastimec, tamen estas malpli ol 30 pagioi, ĉu ne estas io romano pri milito. L'aliai, effettive, vi pravas, tiui kiui verkis pri la grandai militoi, au iam mortis, au estas octe chiarai, kiel mi, au Steel, au Bronstein. Ne, mi, se la demando estas, ĉu mi vidas grandan romaniston, la respondo estas, ne, mi ne vidas, ĉar mi ne vidas grandan tutgloban katastrofon. Mi vidas multajn katastrofojn, kruelaĵojn, abrupte, kai mi ne vidas iun grandan romaniston, kiu ekzemple parolu pri kio okazas en Afriko, pri kiu al okcidenta mondo apenaŭ oni scias, ke ĉiutage estas bataloj, kie mortas centoj da personoj, rabadoj, supremadoj. Tial mi ne vidas romanistojn, kiuj surprenas la traktadon de la nuna granda batalado. Ĉu tio konvinkas vin? La lasta estas ĉi tiu. La lasta estas granda. Kaj li havas okdek jarojn. Ĉu eblas naski romaniston? Ĉu tio eblas? Ĉu eblas eduki romaniston? Ne, ŝajne ankaŭ ne. Io parolas pri romano pri la pandemio. Kiu pretas verki ĝin? No,
Saio, vi estas juna, vi povas verki pri la pandemio. Tio estas ja granda, grandioza, tut globa problemo. Ankoraŭ mi ne vidas gian traktadon laŭ la romana vidpunkto. Mi vidas amason da mallongaj broŝuroj kie oni ne havas, kiel diri, generalan vidon, ciu diras siajn impresojn, ankaŭ en Italio aperis pluraj libretoj pri tio, ciu diras siajn impresojn, kaj bedaŭrinde ciu arogantas diri sian solvon por la monda problemo, kiu ankoraŭ estas sufiĉe malproksima laŭ mi. Sed kiu estas verkisto en ĉi tiuj aŭskultantoj, kiu mi vidas 66 partoprenantoj, kiu estas verkisto, mi tre volonte legus, se iu verkus. Do ĉu estas iu lasta demando antaŭ ol ni fermos la prezenton de Karlo kaj denove dankos lin? Grandegan dankon. Dankon al vi, kiu aŭskultis. Do dankon, Karlo. Kaj do nun pli malpli la oficiala programo de la posttagmezo estas. Estas finita, sed do ni povas ankaŭ lasi la kanalon malfermita por neformala babilado inter partoprenantoj se iuj deziras. Kaj tamen pri la morgaŭa programo, mi volas tamen averti, ke lige kun la reagoj de niaj kamaradoj el Ameriko, ni pripensas alternativan solvon por ke la programo komenciĝu por ili. Je la sesa matene, do je la dekdua por mezeŭropanoj kaj je la dekoka por azianoj, kio ebligus pli facilan partoprenon de ĉiuj. Do mi atendas ankoraŭ iomete, ĉar mi volas savi la opinion de ĉiuj, sed se tio ŝanĝiĝos, la ŝanĝoj aperos en la kongresa retejo ĝis ĉi-vespere. Se mi povas fari sugeston, se intertempe en la venonta jaro iu verkos ion pri la pandemio aŭ verkos grandan romanon, venontan jaron oni povas havi alian kunsidon pri tio kaj esplori kiel Satano aŭ verkisto priskribas la sentojn de ĉi tiu grandioza okazaĵo, kia estas la pandemio, ĝis la venonta jaro, kiel ne. Mi vidas ke Ŝana diras ke Esperanto-Porto diras ke ili konsentas havi la kanalon malŝaltita, do mi eble faros ilin kun administrantoj por la venonta horo, kaj do se neniu volas aldoni ion, vi ĉiuj estas liberaj iom ripozi antaŭ la morgaŭaj programeroj, kaj se iuj volas plu neformale babili, do la kanalo restas iom malfermita, sed mi malŝaltos la registrilon.